Сывпуллашу балне Хӗрлӗ тӳреме. Тӗп хулари ача сачӗсене пӗтерекен капӑр тӑхӑннӑ хӗр пӗрчисемпе пӗчӗк шукӑль каччӑсен пурнӑҫӗнчи пӗрремӗш пысӑк уяв. Пулас шкул ачисем хӑйсен савӑнӑҫне пирӗнпе пайларӗҫ. Чуна ҫӳҫентерекен илем, ташӑ картине пуҫтарнисен ҫӗкленӳлӗхӗ Хӗрлӗ тӳреме пуҫтарнисене тӳрех тыткӑна илчӗ. Ҫак самантра хӑйсене вӗсем ҫав тери килӗшӳллӗн тытрӗҫ. Ҫанталӑкӗ уҫӑрах пулин те хӑраса ӳкмерӗҫ шӑпӑрлансем. Тепӗр тесен текех вӗсем пӗчӗк ача мар ӗнтӗ, халь вӗсем парта хушшине ларма хатӗр шкул ачисем. Ку уява эпир малтан ача садӗнче репетицине ҫӳренӗ. Кайран хӗрлӗ тӳреме ҫӳреме тытӑнса ачасене репетицисем те питӗ килӗшеҫҫӗ. Ӗнер пирӗн репетици пулман. Ачасем пирӗн пата пырса ыйтаҫҫӗ. Хӑҫан эпир репетицине тата каятпӑр? Уяв пирӗн хӑҫан пулать? Ҫавӑнпа калама пулать, что ку пирӗншӗн те, ачасемшӗн те пысӑк уяв. Сывпуллашу уявӗнче ачасем хӑйсене ҫирӗп тытрӗҫ пулсан, ашшӗ-амӑшӗпе кукашшӗ-кукамӑшӗ хумханни тӳрех сисӗнчӗ. Нелли Спиридонова кунта мӑнукӗпе ҫитнӗ. Вӑхӑт чуппинчен тӗлӗнмелли ҫеҫ юлать тет вӑл. Ку манӑн мӑнук Саша. Вӑл кӑҫал шкула каять, садик пӗтерчӗ. Пӗчӗк чупатчӗ, сӑмсине те шӑлма пӗлместчӗ. Халь вулама та пӗлет, садикре веҫех вӗрентрӗҫ вӗсене. Ҫак пала килнӗшӗн питӗ савӑнатпӑр, хумхануллӑ праздник пирӗншӗн. Шупашкар хула администрацийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, паян тӗп хулари ача сачӗсене пӗтӗмпе 36 000 ача ҫӳрет. Уява килмелли йыхрав хутне вара ҫулсерен чи хастаррисемпе пултаруллисем ҫеҫ илме тивӗҫ пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кунта киличчен ҫулталӑкӗпех ачасем хула, республика шайӗнчи пултарулӑх тата спорт ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнса хӑйсене пур енлӗн кӑтартма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ташӑ ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Ахальтен мар Раҫҫейре канма вӑхӑт ятпа иртнӗ федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн тӗп хулари ачасен сывпуллашу балне ҫӗршыври 200 чи ӑнӑҫлӑ наци пулӑмӗ шутне кӗртнӗ. Кӑҫал уява хутшӑнакансен йышӗ пин ачапа танлашрӗ пулсан ҫитес ҫул унта хутшӑнакансем тата та йышлӑрах пуласса шанас килет. Республика кӑларӑм валли сывпуллашу балӗнчен Татьяна Раевская, Александр Петров.